Akiariria ikundi bia ekuru mwanya mwanya wodine ya Kiagu Central Imenti, nkatha ya gavana wa Meru Priscilla Murungi kagitene karia akubagunaga na kigina gia Taweza na moritani jegie utumiri bwa kigina kiu, na aborite guciumaira magita kwa magita kuthimwa murimo jwa nyimba mono ya nyonto na nyomba ya mwana. Naugite untu bubu bukabatetheria kurwana na murimo juju juria jutwikite mpanga aja kauntine ya Meru. Kagitene gaka murimo jwa nyimba jwithirite jukianda nkunywa ja kaunti ya Meru. Akiaria na ikundi bia ekuru kathumba kuma wandine ya Kiagu, nkatha ya ngavana wa Meru Priscilla Murungi, na bainyiritie guciumiria gwita magita kwa magita kuthimirwa murimo juju, mono nyonto na nyomba ya mwana. Gitumi ni kwithira murimo juju jukamenyekana kuria mwajo no atiritwe na akabwa buru. Kuthimwa i free, kuthimwa i mbio ni free. Nontu antu baria baingi barerewa i cancer nontu wajagua mwanka ntuku iria ukambiria kwigua murimo, iria ugeeta cibitari. Ukwigua? Wajagua i kiu, wajagua i guntu kungi, ugatura kugura tupanado, tundawa ukinyunya ukiigua i acid, ugita kuthimwa, ukerwa, "Aana wetere mbio ntuku eku." Tafadhali itwira ekuru, nthii ukathimagwe murimo jwa cancer, mono mono nyonto na nyomba ikugita atia ya uciari. Aritite migambo iji kagitene karia we na atongeria bangi kuma kiri thirikari ya kaunti bakuthomithagia ekuru baba moritani jegie kigina gia Toweza. Na gatwenderete o tukiejanaga phase one bwaewa, bwacokia bubwega mbeca iti na maciaro, butiucokia na any interest. Bwethwa bwa 50,000 mweri ju, bukiewa riu ringi bukaewa 100,000. Bukiewa riu ringi 200,000, kuringana na uria i bugucokia. Ukwigua? Na mbeca iu ikendelea mwanka gutirio. Kunka aki Priscilla Murungi ari mbio, ari first lady. Na muthia buru bamwe batongeria bakionania kumeneria pinzani ba ngavana wa Meru Kiraitu Murungi kiri siasa iji. Turenda mutongeria uria ukaringe ituma ndene ya Meru County, kana turenda mutongeria uria wina maendeleo? Ti maendeleo tukwenda? Nontu ikwona inya twina nchiera, twina twana twetu aja, miaka ikarija kwija, ukona Kiraitu Murungi nathuganitie bwega, ategera ona nthiguru yetu, Meru yetu ikomba gwita na mbere, Kiraitu Murungi athithia mikakati. Uria Kibaki athithitie, auga ndenda Kenya Vision 2030 yumba kwithirwa iri antu ana. Guti kaunti ingi ndene ya Kenya ithithitie mikakati ya vision kana kioroto kia naria akwenda Meru yumba kwithirwa itite, kana naria kaunti ciao ciumba kwithirwa ciitite, tiga Kiraitu Murungi niwe enka wina Vision 2040. Nontu turi airua na gantu kanini, tukona jaka kwina uma, nontu nakamatite Bibilia, nena mutharaba ari ku? Acoka bejira bairi abena ireru bia white. Etie ati bari ethia muntu akena kireru kia white, nindi muntu akaewa heshima, ati agukura riu agutongeria Meru. Mantu jonthe ri antu betu, mane matu mategete atia? Matu atiura. Kuma wandine ya Kiagu gicigo mbunge ya Central Imenti, nkiripotera nteto cia Weru Wikendi, riakwa riitwa ni Mutugi Kare.